excelsis Deo. Murawayan sa Diyos sa kaligtasan, asin sa lahat katunilungan, sa mga taong malayan mo. Inumawi ka, inukyami ka, sinasalawi ka, pinapagurawi ka, pinakasalamatan ka. Uli ka, naglamang kamurawayan, kagurangan na Diyos, Father, langit mo, Diyos Ama, katapat, kagurangan aking bukong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero ng Diyos, aking kanaman. Ikalan ang kapalat, kananang kasalan kan kinaman, kararaki kami. Ikalan ang kapalat, kananang kasalan kan kinaman, ako aasa mo pag-imarera. Ikalan ang tutupang sa tutukan naman, kahiraki kami. Ikasalan, banal, ikasalan, kagurangan, ikasalan, ubong, kalangkang. Jesucristo, kaibang, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Ika, O Diyos, na nag-andam para sa mga namumuot sa imo, kan mga dainahihiling na karahayan, pabulosa, an kaladman kan pagkamuot mo sa samong mga puso. Tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos, asin orog pa ki sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga na nangungurog sa gabos na pagmaawot. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Si Propeta Isaías minapahayag na ang mahal na Diyos may kamauotan na tipunon ang gabos na katawohan sa iyang banal na bukid, tanganing mamatean ang tunay na kaugmahan. Himateon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsasabi ang kagurangnan sa sayang banwaan, gibuhan nindo ang matanos asin tama. Huli ta maabot asin mahahayag na ang gigibuhon kung pagligtas. Ang kagurangnan nagsasabi sa mga dayuhan na naging kabtang nakan sa iyang banwaan, na namumuot sa kanaglilingkod sa iya, na nag-uutob kan sabat asin maimbod na nag-uutob kan sa iyang tipan. Dadarahon ko kamo sa Sion, ang sakong banal na bukid. Tatawan ko nin kaugmahan sa sakong harong nin pamibian. Asin aakuon ko ang mga sakripisyo na idinudulot nindo sa sakong altar. Ang sakong templo aapodon na harong nin pamibian para sa gabos na banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, pag-umawon ka kan gabos na banwaan. O Diyos, pag-umawon ka kan gabos na banwaan. Kaugayan kita kan Diyos asin bendisyonan, paliwanagon niya sa tuan sa iyang lalawgon, na maaraman sa gabos na daga, an sa imong dalan, sa gabos na nasyon, an sa imong pagligtas. O Diyos, pag-umawon ka kan gabos na banwaan. Magugma asin magkurahaw ang mga katawuhan,
Ta hinuhukuman mo ang kinaban at sa kasuriputan. Hinuhukuman mo ang mga banwaan sa katanusan, asin sa katawuan sa daga inaantabayan. O Diyos, pag-umawon ka kan gabos na banwaan. Magpasalamat sa imo ang mga banwaan, O Diyos. Magpasalamat sa imo ang gabos na banwaan. Bendisyonan kita kan Diyos. Matakot sa iya ang gabos na puro kandaga. O Diyos, pag-umawon ka kan gabos na banwaan. Sa ikaduwang babasahon, si San Pablo nagpahiling kan sa iyang paglaom na mapabakle asin maparani ang mga tao sa Diyos, tanganing mahirakan asin mailigtas. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga pagano, ini ang masasabi ko sa indo. Ninhuli ta ako apostol nin mga pagano, pinapahalagan ko ang sakong trabaho. Tanganing mapaimon ko ang kapwa ko Hudiyo. Asin ikaligtas ko ang iba sa inda. Huli takan isikwal ang mga Hudiyo. Ibinalik ni Diyos ang marahay na relasyon niya sa iba pang mga tao sa kinaban. Ano pa daw kung ang mga Hudiyo ako una niya, iyan sarong pagkabuhay liwat, dai binabawi ni Diyos ang sa iyang mga balaog, dai niya binabaago ang sa iyang pag-apon. Kaidto, dai kamo nagkuyog sa Diyos, alagad mo niyan, nahirakan niya kamo dahil kan paglapas kan mga Hudiyo. Siring man mo niyan, naglalapas ang mga Hudiyo, tanganing mahirakan man sindan ni Diyos, siring na kamo nahirakan. Ibinibilanggo ni Diyos ang gabos na tao sa kasumbikalan, tanganing ang gabos sa iyang mahirakan. Tatarangon kang kagurangan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naghali si Jesus sa lugar na idto, asin nagduman sa distrito nin Tiro, asin Sidon. Sarong babae na taga Kanaan ang nag-eerok sa lugar na idto, asin nagdulok kay Jesus. Nagkurahaw siya, "Kagurangnan, aki ni David, kahiraki ako. May demonyo an aki kong babae, asin masakit an kamugtakan." Alagad dai naggirong si Jesus. Pinakiulayan siya kan sa iyang mga disipulo. "Pahalion mo na ang babaeng iyan, huli ta nagpaparasunod siya sa to, asin nagpaparibok." Nagsimbag si Jesus, "Sinugo ako para sana sa mga karnerong nalagalag kan banwaan nin Israel." Alagad nagluhod ang babae sa atubang ni Jesus, asin nagsabi, "Kagurangnan, tabangi man ako." Nagsimbag si Jesus, "Bakong tama na ibahog sa mga ayam ang kakanon na para sa mga aki?" Nagsimbag ang babae, "Totoo po iyan. Alagad maski ang mga ayam, nagkakakanman kan mga rakdag na nahuhulog hali sa lamesa kan mga kagsadiri." Kaya sinabihan siya ni Jesus, "Babae, dakulaan sa imong pagtubod. Mangyari sa imo siring sa kamawotan mo." Kan oras man sa nang iyan, na umayan an aki kan babae.
Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Tinabangan ni Jesus ang sarong taga-Kanaan, bakong Israelita, bakong Hudiyo. Para sa mga Hudiyo, masakit po ining isipon, ta sa saindang pag-isip, sa saindang kinakban, Hudiyo sanaan maray. Kung bako kang Hudiyo, dai ka dapat tabangan. Pero si Jesus, tinabangan niya ang babaeng taga-Kanaan. Tanganing tukduan kita na ang kahadean kan Dios para sa gabos. Bako ining exclusive property kan nagkapipirasan ng mga tao, kundi para sa gabos. Sa panahon tangon yan, igwa kitang termino para digdi. Sabi ni Pope Francis, an apud ta digdi, synodality. Pero ining ongoing synod on synodality, day pa po ini tapos. Matatapos ini sa 2028 pa. Yaon kita ngunyan sa implementation phase. Ang sabi, bago ang conversion of structures, bago tada aliwaton ang organizational structure kan simbahan, bago ang conversion of programs and projects, mainot ang conversion of attitudes. Takon minsan, habutang nagpapaistorbo. Ano pong namamatian nindo pag naiistorbo ka mo kan kapwa? Halimbawa, may ginigibo ka tapos miglang may marani. Pagal ka na, tapos may mahagad nin pabor. Gusto mo kuta na magsilensyo, manahimik, pero may maapod sa imo, may ma-chat sa imo, may ma-text, katahawan na kan banggi, makaturog ka na kuta na. Dangan, pag paulit-ulit, pauro-utro ang paghagad nin tabang o pag-istorbo, minsan makakataram na kita. Makuliton man. Kasuya. Hassle. Natata ako pa. Kadakol man dyan ibang hagadan niya yung tabang, natata sa kuya. Sa puon, an apud ta, abala. Pag nakahaloy na, an apud ta, istorbo. Pero pag nasagad na ang pasensya, an apud ta na sa inda, perwisyo. Kaya masabi kita, di mo nango na ako pag istorbuhangon yan. We say this because we have our own time, our own concerns, and our own problems to attend to. Dear friends, arog ng gad kaini ang nangyayari sa Ebanghelyo tangon yan. Sarong aldaw, igwang sarong babae, taga-Kanaan, nagrani ki Jesus. An aki niya, pig nakul na namamatian sa hawak dahil kan sarong demonyo. Kaya ang babae nagkukurahaw, sabi niya, Jesus, aki ni David kagurangnan, tabangi man ako. Si Jesus da itulos nagsimbag. Alagad ang babae, padagos na nag-apod sa iya, nagluluhod, naghihibi, kung ano-ano nang ginibo niya to catch the attention of our Lord, to beg for help. Arog baga kita kaini pag desperado na, pag gusto ng tabangan, naluhod na kita, nadapa sa atubang kan Diyos. Dahil kaini, nasuya ang mga disipulo kan kagurangnan. Sabi ninda, Lord, send her away. Sabihin na yung babaeng yan, pahaliun mo na. Tasiging paribok, naaabala kita. Paalisin mo na yan, kanina pa yan, ang kulit-kulit ng babaeng yan. Look at the attitude of the disciples. Bako man sigurong maraot ang intensyon ninda, kundi sa kadakulan kan tatabangan, they are being dragged down. Pero
An nahiling kaining mga disipulo na an pagtios kaining babae na ginang kagabatan para sa inda. The suffering of the woman has become an inconvenience for them. Kung minsan po baga, pag ang sarong tao, paulit-ulit na naghahagad sa tuya, o sige-sige, ang follow-up, pag siging follow-up, kulit-kulit naman ito, humalat ka. Or they keep coming back to us. We begin to notice more the abala instead of the person. Ang nahihiling ta, so perwisyo, bako na so tawo na nangangaipo o naghahagad nin tabang, nalilingawan, na ining tawang makulit siya, natatakot, desperado, nangangaipo. Kaya sa katapos-tapusi, si Jesus nadangog ining pangangaipo kan babae. He recognized the need of the woman and he told her, "Woman, great is your faith." Ining tawo na gusto na nindang subulon pahalion, inumaw palugod ni Jesus. Great is your faith. Importante po ang adal kaining ebanghelyo para sa satuya. One simple lesson from today's gospel. Ang pagkamuot kung minsan nakakaabala. Ang tawong namumuot, andam magpaabala. Padaba mo, bako yan komportable. Kadaklan na beses, pagpadaba mo, magabat. Kung padaba mo, aabalahon ka, iisturbuhon ka, pipirwisyon ka, pero dahil padaba mo nga ni, matindog, mahiro. Aram ta iyan sa satuyang mga eksperyensya. Ang mga magurang, pag magurang ka na, dahil pwedeng ang buhay mo, garo single person, ano po? Pag nag-agum, pag magurang na, naghihiro ang priorities, naghihiro ang gagastusan, hindi na pwedeng ikaw lang. Kasi meron kang inaalaga ang mga bata. Pag igwa sa harong na may hilang o elderly, ma-adjust ang schedule. Mamatakang amay, takaipuhan mong magluto. Mapili ka kan mga lulutuon, dahil pwedeng kung ano-ano sa nang lutuon mo, dapat less salt, less fat. Nagpupundo ka pag igwa kang friends na nangangaipon nin tabang, you drop everything, dawa bisihon ka, tanagahagad nin tabangan sa imong amigo, you drop everything. Pag igwa kang kaiba sa harong na mabagal maghiro, na-adjust ka man. Pag ma-travel, hindi na pwede katulad noon na punong-puno yung iyong itinerary, umaga hanggang gabi, ang dami mong gustong puntahan. Pag ang kaiba mo sa travel, senior citizen, pag sinabi niyang pagod na, tapos na ang travel, matukaw na kita. We stop, we adjust. Pag nagrarani sa tuya ang nangangaipo, even if it is inconvenient, it causes us to stop and adjust. Pag igwa kang kaibang PWD, a person with disability would require you to adjust. If it is a deaf person, kaipuhan mong mag-adal nin sign language. May tugang ako na deaf. Kan puon, daiman kaming adjustment para sa iya. Pero kan nagdakula na siya, nagrereklamo na siya, sabi niya, I feel that I'm not part of the family. I feel excluded during dinners, during parties. I-interpret nyo naman para sa akin. Translate it for me. Kaya kami sa pamilya, kaipuhan ming makanood nin sign language. Hassle, pero nagpapadaba ka kaya. Kaya you adjust. Someone who may be carrying a problem may need more time, more attention. We adjust. This is how often love works. Love is not convenient. Many times, love comes in inconvenient times.
Totoo, daitaman po kayang solusyonan ang gabos na problema. May mga pangangaipo na daitaman kayang simbagan. There are times that we have to say no to people. Lalo na kung nasusobrahan naman ang paghagad. We also have to teach them. We also have to let them know how it is, sabi tangani, how to fish. Pero maski sa mga oras po na daita kayang magtabang, daita na po ipamati sa sainda na perwisyo sinda. Pwede man magdangog, pwede man na maging mabuot sa pagtaram, ipaliwanag nin luway-luway. Kung dai mo kayang tabangan, itukdo kung sa insinda matatabangan na marhay. Dai na pagpahalaton, tawan nin dignidad ang nangangaipo. Sabi po baganinda, maaaraman mo kung pobre ka, ta pinapahalat. Pobre man sanaan pinapahalat. Pagbako ka pobre, day ka man papahalaton. And so, even for the poor and the needy, we want to give them the dignity that is theirs. Listen to them, talk to them kindly. Dahil ang tawong nangungulit, kinukulit ka kaiyan, tanahiling na ikaan makakatabang. Ang tawong nangungulit, nagsasabi, tabangi man ako. My dear brothers and sisters, this Sunday, the Lord is inviting us to be His instruments, His hands, His ears, His feet. Pag may nagrarani sa tuya, nagaro nakakaabala, bago ta sabihon na, ano na naman ini, ano na naman nahagadon mo, inot na ihapot. Nata daw ta nagrarani siya sa kuya. Anong igwa? Natata ako ang nahiling niyang makakatabang. Kung minsan pa, sabi ta, nagrarani ka man sana sako pag may kaipuhan. On the other hand, natatapag may kaipuhan siya, ang naisip niya. Maybe we cannot give everything that people need, but we can give a little patience, a little attention, or simply the dignity of being heard. Pakinggan mo lang. Many times, people just want to be heard. Araman po nindo na ang trabaho ko sa diocese is to be chancellor of the bishop. Saro sa mga job description ko po na saluhon ang gabos na mga stress bago pa makaabot sa iya. Kadakol na po na nagduman sa opisina ang dagit. Hainan obispo. Day ko man po aram gabos na itataram, pero kadaklan na beses, papatukawon mo lang sinda, dadangogon. Pag nadangog na sinda, nakahibi na, nakamuda na, nasabi na gustong gabos na sabihon, haputon giraray, muya mo mapong makaulay an obispo. Sinda na mismo an masabi, dain na po, okay na po ako. They just want to be heard. Ang mga disipulo sa Ebanghelyo, habong magpaistorbo. Pero si Jesus, nahiling niya na ining babaeng nangingistorbo, babaeng hararom ang pagtubod. Mamibi po kita sa misang ini, nalugod kita man, makahiling kan kapwa, lampas sa abala, lampas sa perwisyo. Mahiling talugod na sinda, tawong nangangaipo. Dahil ang pagkamuot kon minsan, nakakaabala. Pero ang tawong namumuot, andam magpaabala. Tindog po kita, simbaguntaan tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos asin namon dagi kan sa Ama bago kan gabos na panahon.
Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya halay sa kalangitan, asin na nila man huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa kod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin sa Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang, tiripununtaan sa tuyang mga pangangaipo darahon ki Jesus na daing nagsasayuma sa anuman na pag-arang. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na maging dalihigan kan pagkaherak, katoninongan asin pagkamuot kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad ng mga paratubod, malikayan niya to ang pagkabaranga huli sa pagkaungis, asin salang paghukom sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ina na nahaadit, asin napupurisaw sa salud kan sa indang kaakian, dai makalingaw na magdulok kay Jesus, sa paghagad tabang asin ranga, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang sa satong komunidad, maranga asin kamutan ka mga nagaataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sagkod paman sa indang langit no na eerokan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, rumdumuntaan sa tuyang kapwa, na nadidipisilan kitang dangugon, tabangan, isipon. Hagadon ta sa mahal na Diyos na dagdagan ang sa tuyang pagsabot asin pasensya. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan sa mong pailihan asin kusog, kamauotan mo na magkasararo ang gabos na tawo, gibuha kaming mapagmangno sa pangangaipo kan kapwa, asin da inanggad magsikwal sa kiisay man, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing inig sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako kagurangnan, an samong mga atang, nahuli ka ini, nahahaman an mga mamuraway, nariribayan. Tanganing kaming nagdudulot kan mga tinao mo, magkanigo sa imo na mag-ako. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinara niya ang samong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Asin sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang pintuan kan kalangitan. Kaya, kaiba kan kadakul-dakul na angheles sa Santos, nagaawit kami sa imo kan imno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, hasinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora de Salvacion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo.
Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imo spirito, nagpapasensya sa kapwa, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Uya si Hesu Kristo, matinabang sa gabos. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw tunay na
Maluhod po para sa pamibi sa Obeleyo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon nin sa mong magiging diocese. Biniyayaan mo kaming kaining komunidad din pagtubod. Tukdoe kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kay ito ngunyan asin sagkod paman. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli keso Kristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Mamibi kita. Huli kaining sakramento kagurangnan, kaming nakisumaro ki Kristo, mapakumbaba na nagngangayo-ngayo kan sa imong pagkaherak. Tanganing kaming nakakaagid sa iya digdi sa kinaban, magkanigong makisumaro sa iya dyan sa langit. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita nin second collection para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 40,196 pesos and 60 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nagabot man po sa 2,835 pesos. Ang second collection, nagabot man po sa 9,489 pesos and 90 centavos. Siring man sa Agosto 20, Huwebes, mapuuna po ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvación sa oras na alas 5:10 sa hapon. Sa mga aldaw ni Huwebes, Sabado asin Domingo, ang nobena mapuon sa oras na alas 5:45 nin hapon, sagkod po ini sa Agosto 28. Siring man sa masunod na Domingo, Agosto 23, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sa inda darahon tapuan sa tong tada canisters, asin iyo offer po ini sa offertory. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 2,000 pesos, duwang tig 1,000 pesos, apat na tig 500 pesos, 400 pesos, duwang 200 pesos, duwang devotee 500 pesos, donation through GCash 9,400 pesos, Belgar family 1,000 pesos, asin MB Store 400 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Ining taon pong 2026, espesyal na maray po para sa Diocese of Legazpi. Enot na enot, aramta na po na 75th anniversary tangon yan, Diamond Jubilee. But our Jubilee is also a Marian Jubilee. Dahil sa taon pong ini, igwa kitang tulong pigsiselebrar manungod ki Nuestra Señora de Salvación. Kaso hapon po an sa iyang piyesta, 3rd Saturday of August. Segundo diya ngunyan, dakulon pa ang mga nagtitiripon sa horoan. Imbitado po kamo na magberesita. Ngunyan na alauna, iyo an misa kan PWD community duman, kaya yaon kami duman. Asin man alas 3 ang Filipino-Chinese communities, ining Legazpi sa Tobacco chapters, alas 3 duman. Nata, anong espesyal? Ngunya na taon, iyo po an ika-250 na taon kan sa tuyang pagdebosyon kay Nuestra Señora de Salvación. 250 years since we started going to Horoan and praying to Mary, Our Lady of Salvation. Gabus po na mga titulo na Our Lady of Salvation sa Pilipinas o sa ibang parte kan kinaban, gabus po yan, hali sa Horoan.
Kaya nangangadji kita nalugod an Horoan maging national shrine ngapit. Underway na po ang petition para dyan. Siring man, 50 years ago, ang simbahan kan Horoan pig-elevate bilang diocesan shrine. Aramta na yan ang pinakainot tang diocesan shrine. Sinundan kan San Vicente, Tabaco, ang Padre Pio, dangan ining St. Jude 2024. Siring man kan aldaw na pig-elevate siya bilang shrine, pigtawan nin corona si ina, canonical coronation. Corona dahil may duwang titulo, enot bilang patrona kan Diocese of Legazpi, ikaduwa bilang reyna kan Albay. May reyna po an Albay. Dahil kan an obispo ta si Bishop Teotimo Pasis, ang mga lokal na gobyerno, mga nagpasa po nin resolusyon, minimidbid si Maria bilang reyna. In Albay, we have a queen. It is Mary, and the local government units acknowledges that. Imbitado po kamo na magduman ki ina, magsungko duman sa Horoan pag may oras asin kakayahan, kunda iman po magsabay sa mga live stream masses. Ang page po ninda, Horoan Church. You will find also there the complete schedule of the celebrations. Tindog na po kita. An kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita sa paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos.